Bas, bah. Eto jadi bajeyon, eto jadi buni hureyon. 12tai happone ben. Jodo obode hammo agon. Jodo obode expert. Jodo obode habi dengo huribo. Ei Saibok adamor upasok upasika dagi. Tara benani habi uboi bodro bodro guri boi agon eye. Ekmatro diyen nahi tinen bagi age. Seniyo hakke habi hurebak. Ektal sadhubad, sadhu, sadhu, sadhu. Edekke utsaho aro uddogi oi thadok bekkune. Dhormor chetona begor jagi udok. Accha, dinne maronot hone duro pujulunggoi. Kattuna iron agede. Ei, ibe olode Dharma Mandap oi. Ei stage-o baneyonde iyot. Sroddheyo, pujoniyo bhikkhu songho iyot bojibak. Iyot bojinei tara dhormo dan guribak. Sai Babar sroddhaban sroddhaboti dayok dayika gunore. Hello, good morning everyone. Ecche ami Sai Babar kothin sibor danot ecche de. Ecche ben muni purelak ekkuno. Benani puro sara gocchon noi tara, habi pureyon. Prai diyan tinan sedekken bagi age. Eto expert. Ele mui dekkonge benan arombo oye durinei eto jadi hubi pureyon, baje pureyon. Tar porendi buno suru gocchon. Redot prai 12ta, 1ta, 2ta sedekke gurinei benani happon doi. Te ikkunu aro matro diyen tinen bagi age, seniyo ei hakkon pore habibak. Ei ye so. Bodro bodro guri boi agon, benani habi ubai.